your ideas about the breath. What is the actual sensation? How does it really feel? Where do you feel it? It may not be where you expect it, but that doesn't matter. One of the purposes of meditation is to learn new things. And one important new thing is to see how you really feel the breath, because that's going to be your anchor in the present moment. We read about the Buddhist teachings, and they sound true. But words can be only so true. We have to see what the words connect to. And that's the reality that we're looking for. When the Buddha talks about the qualities of the path, mindfulness, concentration, discernment, the words are pointers. And they can give us a general idea of what we're supposed to be doing. But the actuality is something we have to explore for ourselves. In Pali, the language of the Buddhist teachings, they reflect this difference. They sometimes talk about truths as just true statements about reality. And other times the truth is the reality itself. Like when the Buddha says that the truth of suffering is to be comprehended. The truth of its cause is to be abandoned. He's not talking about the words. He's talking about the actuality. You don't abandon the words. You may want to comprehend the words, but you want to comprehend them deeper than that. You want to comprehend the reality. So this is where we meet it, in our direct experience. The words point us here and give us some ideas of what we might want to look for here. Like right now, you want to look for the potential for the mind to calm down, or to stay with the sensation of the breathing. You want to stay with that reality. And for the time being, everything else you might think of is just thoughts. You think of the world outside. At the moment, it's just thoughts. You want to stay with the reality of what you've got right here, right now. This is where the big problem is. The problem of suffering is not out there. Other people are suffering. As the Buddha said, if you want to put an end to suffering, you have to start within. This is what he's talking about. How do you feel things from inside? How do you feel your body from inside? Scientists could come and they can make all kinds of measurements. Measure your heartbeat, measure your respiration, measure your blood pressure, measure the things in your blood. That would be knowing your body from the outside. Knowing it from the inside is, how does it feel to you? Try to get in touch with that. We live in a world where everything gets put on screens, but this is something that can't be put on a screen. And this is your territory. And the Buddha says you can be responsible for it. In other words, the suffering you feel here is in this part of your experience and how you feel things from within. And the causes for suffering are right here as you experience them from within. Your craving, your ignorance, these are things happening in your direct experience. The problem is that you don't recognize them. You may know that there's some craving and there's some ignorance, but you don't know where it is. The words can point you here. Words can point you here,
but you have to look. So try to stay in touch with this as much as you can, how you feel the body from inside. And learn how to inhabit the body fully. From the top of the head down to the toes, through the torso, through the arms, through the hands, the legs. This part of your awareness is always here, but all too often we block it out because we want to pay attention to other things. And so this area where we're most responsible gets shunted off. It becomes a little orphan. Nobody looks after it. And you're left to fend for it yourself without much guidance. The Buddha gives you guidance, where to look, what to do. Because what you have here is not just things presented that you simply have to accept or not accept. There are things that are being presented here, but you can shape them into an experience in the present moment. This is probably one of the most important teachings the Buddha gave, pointing out the fact that the influence may come from past karma, but it's just raw material for your experience right here, right now. You have a role in shaping it right now. And so here in this present moment experience, there are skills you can learn. As you're sitting here, there are potentials for pain in different parts of the body. There are also potentials for pleasure in different parts of the body. So which do you want to nurture? Which do you want to emphasize? Well, look for the pleasure, the possibilities for pleasure. And the instructions in breath meditation, focusing on the breath, trying to figure out what rhythm of breathing feels best right now. When you have a good rhythm and you have a good sense of ease with the breath, how you can expand that sense of ease. Make it solid, make it more and more expansive so it fills the body. That potential is here. You may run into the potentials for pains here and there as you spread your awareness around the body, but don't give them any mind right now. Pay attention to the potentials for pleasure because they're your friends. They're going to be your support team as you try to take on qualities in the mind itself that are more difficult to deal with. If you're coming from a sense of well-being in the body, then it's a lot easier to look at your anger, to look at your greed, to look at your lust, to look at your fears, not get sucked into them. Because you're spending your time being fully aware of the body, inhabiting the body. As long as you can maintain that mindfulness, and you don't get sucked into other thought worlds. And you can see them simply as that, as little thought worlds that form, but you don't have to enter into those worlds. And you can see them as being constructed, fabricated. And even though they may have some truth in that they are accurate representations of things going on outside, you can also see that they are put together. And you have the choice of going into them or not. Right now, you're trying to choose not to go in. You're trying to maintain your frame of reference with the body. So that when unskillful thought worlds come up, you're less likely to get pulled into them. So try to stay with this reality right here. How you feel the body. How you feel the breath. Right here, right now. That's your reality. How you can see yourself shaping your experience by the way you pay attention to things, the way you pay attention to the breath, the way you pay, the way you pay attention to the comfortable breath. That's the reality that's going on right now. When you stay with that reality, then when you begin to see the processes of how thought worlds are developed, it's like being behind the scenes in a play. You're out in the audience. It's easy to get sucked into the idea that events really are happening up there on the stage. People really are feeling emotions, and
doing real things. But when you're behind the scenes, you can see the actors before they go out onto the stage. You begin to realize that they're playing roles. And it's a lot of fabrication. And you can decide, is this worth it or not? So staying here with the reality of your breath puts you in a much stronger position. So you don't get sucked into thought worlds that could cause you to suffer. And you maintain your responsibility for this area of your experience, where you really can make a difference. There's so many things happening in the world outside that we can't have an effect on. But how you're experiencing things here in the body and the mind from within, as you get more and more familiar with this territory, you realize that you have more and more power. So you can reach the reality, what the Buddha talked about in his third noble truth, that there is an end to suffering. We find it by following the path. The path is right here. And the end of suffering can be found right here too. So right here is where everything you need to know is centered. So center your attention here. You get a better and better sense of what's actually going on and the potentials of what you can do with it.คำว่าจริงมีความหมายหลายอย่างความจริงของคำพูดความจริงของที่เป็นตัวจริงความจริงของคนที่ซื่อตรงมีหลายจริงที่เรามาปฏิบัติเพื่อจะใช้ความจริงทั้งหลายแหละก็รู้จักใช้สิ่งที่ต้องใช้ก็ใช้ไปสิ่งที่เป็นจุดหมายปลายทางไม่ต้องใช้เป็นความเป็นของเราเองก็ต้องบอกว่าพระนิพพานเป็นความจริงที่เหนือความจริงเหนือจริงกับแท้คำว่าจริงกับแท้นั่นก็เรื่องของคำพูดแต่มันคำพูดจะจริง100%ก็ไม่ได้แค่ดูสิมันจะถามว่าคุณเป็นยังไงจะตอบเป็นยังไงถ้าตอบละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปในใจในกายของเราคนที่ถามเขาจะเบื่อเขาจะหนีไปมาพูดแบบคร่าวๆก็เป็นความจริงเราบอกว่าก็สบายดีก็พออยู่ได้แต่ว่าความจริงในคำพูดนั้นเราแต่งไว้เพื่อให้ใช้ประโยชน์ความจริงต้องละเอียดแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องราวถ้ามันเรื่องละเอียดบางทีก็ต้องอธิบายละเอียดอย่างที่พระพุทธเจ้าอธิบายเรื่องอริยสัจต้องอธิบายละเอียดแต่คำอธิบายของท่านก็มีแต่คำพูดที่เป็นตัวแทนของตัวจริงอย่างเช่นท่านบอกว่าต้องละอริยสัจที่เป็นตัณหาที่เป็นสมุทัยไม่ได้ละคำพูดนะเราก็ละตัวจริงแต่คำพูดก็อธิบายว่าตัวจริงคืออะไรตัวจริงก็คือตัณหาแล้วก็ค้นมาดูในจิตใจของเราตัณหาอยู่ตรงไหนบางทีเราก็ไม่รู้จักหน้าตาของมันอุปทานที่บอกว่าอริยสัจข้อแรกอุปทานในขันธ์คืออะไรอุปทานคืออะไรมันก็เป็นคำพูดของท่านแต่เราพยายามเข้าใจความหมายของท่านพอเข้าใจความหมายเราก็จะรู้เมื่อท่านพูดถึงกิริยาที่มีในจิตใจของเรากิริยานั่นก็ตัวจริงกิ
กิริยาที่ทำแล้วทำเล่าทำแล้วทำเล่ายึดนั่นยึดนี่ยึดนั่นยึดนี่เป็นประจำนั่นก็ตัวทุกข์ตรงกันข้ามกับความสุขที่ได้มาเมื่อเราเป็นผู้มีวิชามีความคล่องแคล่วในการกระทำแต่ความสุขนั้นท่านแบ่งออกเป็นสองอย่างคือหนึ่งความสุขที่ได้รับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ดีธรรมอารมณ์ที่ดีนี่เรารับความสุขแต่ที่เราทำความสุขหมายความว่าเรามีวิชาเราชำนาญในการปรุงอาหารชำนาญในการก่อสร้างชำนาญแล้วแต่เราชำนาญอะไรเรามีความสุขในความชำนาญของเราถึงแม้ว่าต้องใช้กำลังบางทีก็เหน็ดเหนื่อยแต่มันมีความสุขพอเรารู้เราทำลงไปแล้วได้ผลที่ดีส่วนที่ตรงกันข้ามเราทำลงไปแล้วผลก็ไม่ออกมาเป็นที่ดีไม่ได้ออกมาเป็นที่พอใจเราก็ทุกข์ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกก็ไม่รู้ทำให้ดีกว่านั้นนี่ทุกข์อยู่ตรงนี้ดีแล้วที่พระพุทธเจ้าชี้แนะว่าเราควรจะแก้ไขการกระทำของเราอย่างไรบ้างถึงอธิบายเรื่องมรรคทั้งอธิบายนั้นมาคำพูดที่เราปฏิบัติสติของเราสมาธิของเราซึ่งเป็นตัวจริงเราก็ได้ผลจริงการกระทำของเราแทนที่จะไปเยอะในทางที่จะสร้างทุกข์เราเยอะในทางที่จะสร้างความสุขขึ้นมาก็ต้องบอกว่าเราเยอะในขันธ์เป็นทุกข์แต่ถ้าหากว่าเราประกอบขันธ์ให้ถูกต้องเช่นรูปขันธ์ก็ร่างกายของเราเอาลมหายใจเป็นตัวอย่างจากแต่งลมหายใจให้เป็นที่สบายเป็นเวทนาความสุขขึ้นมามีสัญญาที่เราวาดภาพในจิตใจของเราว่าลมอะไรลมเข้ามันเข้าตรงไหนออกตรงไหนภาพอันไหนที่ให้ความสะดวกมากที่สุดก็เอาภาพอันนั้นนั่นก็ตัวสัญญาสังขารที่เราวิตกวิจารณ์ว่าลมยาวสบายไหมพระเจ้าสั้นดีกว่าลึกเกินเร็วช้าหยาบละเอียดแบบไหนเป็นที่สบายของเราที่เราถามแล้วก็ตอบก็สังขารแล้ววิญญาณก็รับรู้ในสิ่งเหล่านี้นี่เรียกว่าเอาขันธ์มาประกอบเป็นมรรคแทนที่จะประกอบมันเป็นเหตุแห่งความทุกข์มันก็เป็นมรรคขึ้นมาแล้วก็ดำเนินตามมรรคอะไรแก้ปัญหาเราจะรู้ว่าท่านพูดถึงนิโรธเป็นยังไงบ้างตัวแต่ท่านพูดถึงนิโรธก็เป็นคำพูดเหมือนกันท่านหมายเอาสิ่งที่เหนือคำพูดนั้นเป็นความจริงเป็นตัวจริงเพราะฉะนั้นเราจึงสังเกตดูครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านมีความจริงเป็นนิสัยที่ฝึกมาแล้วซึ่งก่อนที่จะฝึกท่านอาจจะมีสิ่งปลอมอยู่ในจิตใจของท่านแต่เราฝึกไปมันต้องสร้างความจริงขึ้นมาถึงจะรู้ความจริงที่เรานึกถึงท่านเราพยายามสร้างความจริงขึ้นมาเริ่มแรกก็เอาความจริงคือลมหายใจในขณะนี้ลมหายใจเรารู้สึกตรงไหนบ้างแล้วก็เอาจิตใจของเราไปจดจ่ออยู่ตรงนั้นแล้วก็ถามหายใจแบบไหนเป็นที่สบายแล้วก็ทดลองดูตรงนั้นพอได้รับความสบายแล้วก็พยายามรักษาแล้วก็พยายามขยายให้มันทั่วตัวนี่เราอาศัยคำแนะนำของท่านเป็นจริงแต่ว่าเราสร้างความจริงขึ้นมาให้มันตัวจริงที่เราต้องการแล้วเราเองต้องอาศัยความจริงใจด้วย
ความจริงใจมาจากไหนมาจากที่เราทุกข์มาเราเห็นว่าเราทุกข์มาพอแรงอยู่แล้วเราจะปล่อยให้มันทุกข์ต่อไปในอนาคตมันก็ได้อยู่จะหวังพึ่งคนอื่นก็พึ่งได้เฉพาะที่ท่านเป็นตัวอย่างให้เราเห็นแต่ตัวจริงที่เราพึ่งได้ก็คุณธรรมที่เราสร้างขึ้นมาเราจึงเกิดความกระตือรือร้นที่จะสร้างคุณธรรมให้มีให้เป็นขึ้นมาอย่างครูบาอาจารย์อย่างท่านพ่อหลีเคยพูดไว้ว่าท่านไม่เคยนึกว่าร่างกายของท่านจะทนได้ถึงขนาดนั้นเวลาท่านวันนี้นั่งภาวนาเป็นชั่วโมงแต่ก่อนที่จะปฏิบัติใจมันก็คอยสร้างอุปสรรคขึ้นมาว่าคุณจะไม่ไหวนะคนนึงก็ทำได้เราอาจจะทำไม่ได้ใจของเรามันขายตัวถูกเราควรจะเห็นว่าจิตใจของเรามีโอกาสที่จะมีคุณค่าขึ้นมามันมีคุณค่าขึ้นมาเพราะอะไรเพราะเราอบรมเมื่อเราอบรมแล้วความจริงก็ปรากฏขึ้นมาว่าความอดทนที่ไม่เคยมีมาก่อนมันก็มีขึ้นมาปัญญาที่ไม่เคยมีมาก่อนมันก็มีขึ้นมาเราอบรมให้ถูกทางนั่นก็เลยกลายเป็นคนจริงขึ้นมารู้ความจริงแล้วท่านอธิบายนั้นท่านบอกว่าคนเราก็ต้องทำมันอยู่ต้องรู้จักทำสองอัตถันอยู่รู้จักความหมายความหมายของท่านไม่ได้หมายความว่าเพียงแต่ว่าเราตีความหมายบอกว่าคำนั้นหมายความว่างั้นคำนี้หมายความว่าอย่างนี้แต่นึกถึงความจริงที่ปรากฏขึ้นมาในกายกับวาจาใจของเรานั่นก็ตัวอัดจริงๆนั่นก็ความหมายของท่านก็ที่ท่านอธิบายธรรมะไม่ใช่เพื่ออันไกลก็เพื่อจะให้เราเอามาใช้ให้ปรากฏความจริงขึ้นมาในกายวาจาใจของเราท่านความหมายของท่านมันตรงกับความหมายของเราที่อยากจะพ้นทุกข์ถ้าเจอจริงเจอความจริงก็จะรู้ความจริงขึ้นมาที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนที่ต้องบอกว่ามันเลยความจริงไปก็เลยความจริงของคำพูดแล้วคำพูดอธิบายไม่ถูกไม่มีคำใดในโลกที่จะคู่ควรกับพระนิพพานแต่ว่าความจริงที่เราสัมผัสได้ที่เรารู้ได้ใจของเราเป็นได้แต่ที่สำคัญเราก็อาศัยความจริงใจของเราความจริงทั้งหลายที่เราต้องการความจริงทั้งหลายที่มีคุณค่าในชีวิตของเราเราจะต้องเห็นจะต้องรู้ต้องถึงอย่าไปสงสัย
เราให้แผ่เมตตาให้นึกถึงความสงบสุขที่เราได้รับในระหว่างที่ภาวนาอยู่นี้และขอให้สัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุรับความสงบสุขเช่นกันหมายความว่าขอให้เขาสร้างเหตุแห่งความสุขทั่วหน้ากันเถอะมันผู้ใดที่จะอนุโมทนาส่วนบุญกุศลที่เราได้สร้างเราก็ยินดียกให้เขาหมดWith that thought, you can open your eyes. Any questions? มีคำถามไหมฮะAnd then my second question is like, how do you what are you describing about in meditation and also in daily life that we basically fun? And my third question is like, even though we are not progressing far away at the path, do we carry over whatever we learn the small wisdom we have this life go on next life? Okay, number one, the pain. Just tell yourself there are lots of pains in the body that have nothing to do with any real cause. But they're things that they're caused maybe by the way you breathe, or maybe simply by the way you have a perception in the mind. So you can work with those first. And only you get up in the meditation and you're still sore an hour later, okay, then there's something physically wrong. But sometimes you get up and the pain goes right away. So there's no real problem, just a nerve that was pinched. But it's not a serious problem. So there's nothing to be afraid of. I don't know anybody who's become paralyzed by meditating. That's the second question was how to gladden the mind. Yes. Well, just think about the fact that you're not harming anybody. There's so many people out there that are doing harm, but you're not doing that. As long as you're practicing, you're creating good karma. You're investing in your happiness. That should gladden you. And then just anything that makes you happy about the practice, the fact that you've been generous. You think about times when you've been generous in the past when you didn't have to be. But just out of the goodness of your heart, you wanted to share something. There are times when you could have gotten away with breaking the precepts, but then, no, I don't want to. Think about that. Say, okay, I've got some worth to me. Like that should gladden the mind. And as for the carryover, nothing gets lost, okay? You may forget some of your wisdom for a while, but once the fact that you've had this wisdom in the past means it'll be easier to regain it in the future. What are the things that we do in this life to ensure that we can, and we can make it with that wisdom? Well, just keep practicing the Buddhist teachings. If you stay away from the Buddhist teachings, then that you're pushing yourself further and further away. But if you keep returning to the Buddhist teachings in this lifetime, that tendency will tend to carry over into your next lifetime as well. We're looking at these Purans. They're born in America with that much Buddhism, and yet something, just the least little bit of interest in the Buddhism. Opportunity came, they went for it. I want to follow up on the pain mentioned. How do you separate them out? The pain, there's pain in feeling, there's pain in form, in perception, how you perceive pain. Okay, you're going to focus on the pain of the feeling, and then see, okay, what is that pain actually like? What does it actually feel like? And sometimes it's good to have a basis in concentration first before you go into the pain.
Otherwise, it gets scary and you pull out. But if you have a basis in concentration where you have a sense of well-being, and then you can say, okay, with this pain over here, why is that there? What is the sensation of pain? And then the question, well, there's going to be a perception too. But there's part of it that's just raw feeling. And you want to separate that out. See how does my perception make the raw feeling worse? And particularly, how does that make it a pain for the mind? Because the mind may feel, when the mind gets upset about the pain, okay, now the mind has been pain. And that's separate from the pain in the body. And you see, if I can change my perception, like Ajahn Mahabua says, once you've got a good foundation in concentration, follow where is the sharpest point in the pain right now. And you see that it moves around a lot and then it blurs out. And then if you just think of your perception of the pain, then it becomes more real. But if you question it and say, well, where is that right now? What is the sharpest point of the pain? It begins to blur out, and sometimes it separates out from the body. So mostly it's how you perceive it. How you perceive it and the attitude you take toward it. Instead of running away from it, you look into it. Because it's not a form. It's not in It's not in the form, no. When you mentioned about when people hear with people, like they say, how are you? When I first came to the US, I actually explained whole 9 yards of happening. I'm like, oh, okay, but then they don't care. Yeah. So I guess if someone asks me, how are you? And I just say, I'm fine, even though I'm not fine, you consider that as a lie. You're alive. So to say oh, I have a bad day. You can say, oh, I've had a bad day. But otherwise you think I'm alive, that's fine. Oh. I'm not in the hospital, that's fine. Oh, okay. But yeah, when I first came to US, it's sometimes hard to pick up the word. They probably asked me, how are you? But then I thought that they asked me who am I, So then I said, yeah, I'm Thai student. It's sort of okay. Okay, yeah. But they don't want to think I consider how I do is hi. Yeah. They just don't really think that I need to know. And they don't really need to know what all the details now. Right. Yeah. So and the homework that you have the thing a serial finger, right? Then it's kind of funny because I feel now people kind of tend to use a lot of mobile device, especially they give to children to have them play with either watch a YouTube or do something on the phone. But they said that using that or giving the kid like that, they will have short focus. They cannot keep that focus. Is it the same thing as is that a zero clue? Well, single clingers, those are people who say, well, I just hold on for a little bit and move on, hold on to something else. And then I let go, let go, let go. I'm not attached. But each time you hold on, you're attached to something for a little while at least. A little while. Yeah. Okay. But then, it's not good to be zero clue. No. Okay. Because the time is too short. Well, it's the way they explain it is just if I don't hang on long, then it doesn't count as hanging on. But they're still hanging on. It's very long to be Well, you hold on to good things first. You analyze it first. Analyze, but just you hold on to your virtue, you hold on to your concentration, you hold on to your discernment. Your good things in the path, you hold on to those. And then I think last time I asked you said that at one point if I feel it's not good anymore, then I just let go, right? Forget about it. Thank you.คุณนี่คือคำถามฝากถามค่ะขอคำแนะนำจากท่านอาจารย์ให้ในการรักษาศีลปรมัตถ์ค่ะ ศีลปรมัตถ์ ค่ะโยมอ่านถูกจ้ะ ต้องย้อนถามว่าศีลปรมัตถ์คืออะไร
เดี๋ยวกลับมาอาทิตย์หน้าเจ้า จริง ค่ะ นะ มีคำถามที่สองเจ้าค่ะขอความเมตตาจากท่านอาจารย์อธิบายเกี่ยวกับอานิสงส์ของการทำบุญกับพระทุกศีลค่ะ ก็มันก็ได้บุญบ้างแต่มันไม่ได้เต็มที่ พระทุกศีล หมายว่าศีลไม่ดี อ๋อ หมายถึงว่าเรารู้ว่าทำไมเรารักษาศีลถ้ายังเป็นพระอยู่เราก็ใส่บาตรบ้างอะไรบ้างก็ถือว่าเราทำเป็นทานไปแต่อานิสงส์มันไม่เต็มที่เป็นใจของเรามันไม่ศรัทธาเต็มที่มันก็เลยบุญก็เลยน้อยลง แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ทราบว่าท่านเป็นพระทุกศีลนะคะ ก็มันจริงๆมันขึ้นอยู่กับสองอย่างคือหนึ่งความเชื่อของเราก็ความไอ้เซนส์ของท่านด้วยถ้าเซนส์ของท่านไม่ดีมันก็ได้บุญน้อยลง ถึงแม้ว่าเจตนาของเราเข้าใจว่า ถ้าเราทำเป็นที่ดีครับก็เราก็ได้บุญมากขึ้นกว่าตรงนั้นครับศรัทธาก ราบขอบพระคุณค่ะ Michael, there's a hand in the back. I have a question, to explain what is, the dimension of, nuclear perception of non-perception. Okay, it's a state of concentration in which you have been in a state of nothingness, and then you let go of that perception, and the mind doesn't move anywhere; it stays there. And so there's a very slight perception. You know where you are, but you don't have a name for it. You don't have A name for it. What is infinite view of consciousness? Okay, that's when you've left the infinite of space. You've been thinking about space, and then you turn around and look at, well, what is it that knows the space? It's just a sense of knowing.กราบนมัสการพระท่านอาจารย์โอ้โหเสียงดังมากที่ในบทเรียนนะคะมีการเปรียบเทียบคนขายเนื้อที่แล่หนังวัว เสร็จแล้วก็เอาหนังคลุมไปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนเดิมอะค่ะ ไม่ได้เจ็บเหมือนเดิมนะ มันมีความหมายว่าอะไรคะ ก็มีความหมายว่าสิ่งที่ทำให้มันเจ็บมาก่อน ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นอุปทานต่างๆและความยึดถืออะไรต่างๆตอนนี้มันจำออกแล้ว ทีนี้พอเรากลับมาจากสมมติว่าเราเป็นพระอรหันต์สำเร็จแล้วไปสัมผัสพระนิพพานแล้วกลับมาอยู่กับอายตนะหกจะมีอยู่แต่มันไม่ได้ติดกันมีความรู้สึกว่ามันแยกจากอายตนะทั้งหก หมายถึงว่าท่านก็มีความรู้สึกเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ยึดติด รู้สึกได้แต่มันไม่ได้ติดกันอย่างไรเห็นรูปได้ฟังเสียงได้แต่ใจไม่เอาเข้ามา และอย่างที่แบบ แล้วอย่างแบบแล้วถ้าเผื่อมีคนทำอะไรท่านจะโกรธนะฮะ ก็ท่านอาจจะเห็นว่ามันไม่ถูกแต่ท่านไม่โกรธ เพราะว่ามันไม่ถึ เห็ ง นใน ท่านมันไม่ถึงท่าน เพราะว่าเห็นในคลิปวิดีโอของหลวงตามหาบัวค่ะ ท่านก็ ที่มี ท่านรู้จักแสดงให้ครับให้เขาสำนึกว่าที่เขาทำนั้นมันไม่ดีจริง ก็แสดงว่าท่านโกรธหรือเปล่าไม่โกรธ ๆท่านรู้สึกแต่งโกรธได้ ที่แบบ โกรธ ว่า จริง ที่ท่านโยนพานไปหาพระที่มาขอให้ท่านอยู่ต่อท่านคงอะไรคงไม่ค่อยพอใจ เพราะว่าเดาเอานะฮะเพราะว่าที่ท่านพูดหมายถึงว่าพระองค์นี้อาจจะขอท่านหลายหนแต่ว่าท่านอายุเยอะแล้วพระองค์เนี้ย เราก็ไม่รู้ความหมายของท่านแต่ท่านจะแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ท่านองค์นั้นทำก็ไม่ถูก ใช่แต่ว่ามันเหมือนกับแบบท่านโกรธอะฮะ
ท่านรู้จักแต่งโกรธได้ ก็เลยบอกว่า เอ๊ะทำไมพระอรหันต์ต้องที่จริงต้องไม่แสดงความโกรธ มันแสดงได้แต่ไม่ใจไม่โกรธแบบนี้เคยเป็นไหม ยังไม่ได้เป็นอรหันต์ มันไม่เป็นอะไรก็ทราบอยู่อ่ะแต่บางครั้งเราลูกเราทำอะไรที่มันนึกขำอยู่ในใจเรารู้ว่าไอ้สิ่งที่ลูกทำมันไม่ถูกเราก็ต้องแสดงความโกรธให้ลูกสำนึกได้ว่าไม่ถูกเคยมีไหม ค่ะ ตรง ก็ นั้นแหละ ค่ะค่ะคือไม่พูดถ้าเผื่อโกรธบางทีไม่พูด และข้อ2นะคะที่เรื่องอุปทานนะคะเขาคือหมายถึงว่าพระคนที่บรรลุอรหันต์พยายามละทิ้งความเห็นต่างๆ โดยเพียงการอ้างว่าไม่เชื่อในสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าเอ่อท่านก็ได้สร้างความเห็นอันใหม่ เพื่อยึดติดหมายถึงว่าคือท่านไม่ได้ ไม่ใช่ยึดติดอันนี้ไม่ใช่ ท่านเองก็ไม่ติดในสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าเวลาท่านสอนท่านก็ต้องรู้จักอะไรที่ควรจะสอนอะไรไม่ควรจะสอน แต่ว่าท่านก็รู้ว่าการจะไปอธิบายเรื่องพระนิพพานให้ท่านคำพูดของเขาก็ไม่มีความหมายก็ต้องว่าความให้คำพูดของเรามันเทียบกับความจริงไม่ได้ มีตัวอย่างไหมครับอาจารย์ ก็เหมือนกับว่าไอ้คนที่ไม่เคยเรียนทุเรียนจะเล่าให้เราฟังว่าทุเรียนเป็นยังไง ค่ะไอ้คนฟังก็ไม่รู้ ไอ้คนฟังก็รู้ใช่ไม่ใช่แล้วคนฟังก็เคยเรียนทุเรียนมาแล้ว อ๋อค่ะ แล้วไงอ่ะ แต่คนที่อธิบายว่าทุเรียนเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เขาก็รู้ว่าไอ้คำพูดของเขามันไม่ถึงความจริงของทุเรียน อ๋อค่ะค่ะค่ะแต่เวลาท่านจะอธิบายว่าเวลากินทุเรียนคุณจะกินอย่างนี้อย่างนั้นท่านก็อธิบายได้ถูก อืมขอบพระคุณค่ะอาจารย์ โอเค